Мшыбзиақәа, сҩызцәа, иахьа сара ишәсырбар сҭахуп аԥсуаа аилаџь шыҟаҳҵо. Раԥхьаӡа иргыланы ашыла игәӡаны ихәтәуп. Ахьурӡы ақәҳаргылоит, ушьҭа уи ибзианы еилашыроуп. Ажәытәан аилаџь ашыла мацарала акәын ишыруаз, аха иахьатәи аамҭазы сара схы иасырхәоит аманка. Уажәшьҭа ҳахьурӡы ҟьаҭ-ҟьаҭаанӡа ашә зынӡа иҵаӷаны иҭаҳҟароуп. Ашә шаҟа иҵәыԥсоу аҟара убысҟара иаҳа аилаџь хаахоит. Абар аҟьаҭ-ҟьаҭ ҟалеит, ушьҭа маҷк аџьыка шкәакәа аҭаны, иҵаӷаӡаны абысҭа ҳуеит. Абас еиԥш иҵаӷаны абысҭа ҳуеит, шаҟа еилаҳархуа аҟара убысҟара ибзиахоит. Уажәшьҭа абысҭа ибзианы амца анаба, маҷ-маҷ ашә алаҵаны абысҭа ҳуеит. Аилаџь аҟаҵараҿ зегь реиҳа ицәгьоу уи анҵароуп.